Jehovah oyo auna efaya ofo atuma faino teanofa Yahweh Olele wa olele ai alofa tuno amangalo ai uangalie omana To
Yesu lona suapa. Hallelujah. Good morning, church. Ia faale siva tatou nei tai au ai o le malulu ia vi ia Yesu te lo le taua ia le tatou wofi fia i mo le atua e mana o mia le oli le te tonu ia i tatou te fai taulanga i le atua fa felo ai nei tai au le tatou ainga e suisunga i fa fia ngai ngam falitua ia le tapa inga tina mata mama atua fa talo fo i le sengo tai tai le suisunga fai lau tusi mal falitua to e ina te akona mawhalitua ia e mesele loa loa le tatou ahinga nei tai au bi ia Yesu malo le wha malo losi whatalo fo i sitasi wa sia tatou malo ia whaftai le atua and welcome to Ma'aola Church this morning whawhelo ai atu fo ia le tatou live stream ia i latou o loo whaitapua inga mai tatou i lunga le live stream le nei tai au ia ono nisi o lo maua i mai o le tino ma fau ia mai o le maalili ia vi Yesu ai wa tatou fili tatou te o mai whaitau langa i le atua le nei tai au ia whai mai ia le upa besela la mato usuina ia fili ia o tau po ai tau te au na iai ia au Barry ma le team ia na mato fili mato te mai mato te whaitau langa i le atua. Hallelujah, Jesus. Fili o to i le hasoli o ai
Thank you, Jesus. Good morning, Dad. Yelesu, my mom. Fai mai upol pesele toa umatu fili ya oto. Peyona ya neta ya otato fili tato teo mai tato te faita kua inga fata sile tua. Fai mai le fata oto le sfulmo le ono lona foi upo iva. E fili le loto le tangata lona ala. A Yehova na te faatonu le mea ui ai oia. Amen. Whaamanuia lava le loto i le foi upule i sailinga neiva yasua. O le tangata e tumui mawhauwhaunga po fuafuanga. A o le atua na te whaatonu le ala e ui ai. O se whaamanuianga le loto e whaamalasia e foi tato le neitai au. I lo susu mai ma le matau sawa li vali mai le neitai au. O tato o mai o na ua tato fili tato teo mai whaatau no ula tato whainga tau langa i le atua. O le tangata e tele ia fuafuanga e iei ia fuafuanga le ainga fuafua i le manuia le whanau o launga luenga o le ekalesia ai o le atua na te whaatonu tonu e au noa loa tātou ma le atua e whanu o le tātou whaamoemoenga amen. So o lo susu mai fo ili nal neita e au mamata o mai ia ua tātou God lead us here. God guide us here to worship Him, to be in His presence. So as we prepare to worship God this morning, so trust in God's direction. Lona winga tato te whaamoe moe mea uma po lau whiriwhilinga po au fuafuanga ia tato te whasaunie i le atua, i le whaatasi mea o le atua. Just open our heart to the Lord. Let God to lead us into His presence this morning. We're going to sing this song, Lead Me, Lord, and I will follow you. In the name of Jesus. Hallelujah. Lead me, Lord.
Each turn is uncertain. I learned to walk by faith, but you gave me a promise that you will never leave. You'll lead me and guide me, Lord, I do believe. I will follow. Thank you for your word. His plans for me are perfect. There's no need to fear. Sometimes I feel weary, but I know that He is near. My heart just wants to follow. I'm willing to obey. He takes my hand and leads me. I'll follow all the way. Thank you, Jesus. Lead me, Lord. That is my worship, Jesus. I will serve you. Yes is my answer. Lead me, Lord. That is my answer to your call. It's my worship, Jesus. Yes, you have called me. It's my duty to worship. Tuol nei tai au. Fa mai lo pol fa ta auto len tato fa longo mai il nei tai au. E fili il tangata. Ai fa tonu le tua. E fili il tangata ilona. Ai fa tonu le tua le mete tau ona sa bali el tangata. Li sai fa mai. Awa o manatu ele o to manatu ia. O wala ele o to wala ia. Fetalai mai ai ova. Ai peta. O ai pe ona silio na mawolunga o le langi i le lalolangi. Fa pe ona silio na mawolunga o wala ia o to wala. Mo manatu e silio o to manatu. Tele ia o le me fa lave ya tato o tato manatu. O tato wala ai le fa malosi no fa longo ya na fiwa lo ya lota noto fa mai peto lua peto tolu peto tele o ai le tua le fa to tsinga le na ona fa mai le on fa au le on fa longo tu ye la na la uma tai ao ia o ya pa uma tato o ala na le tua mama loto mama a faisa elan moana I mea Samoa pa nei tai au nei a faisa e mu pe lan mea mata ele a fio le tua na manatu malangona le na e a fia I tato tai au nei ali e mai fa longo le tai au nei ya pa o mata tato tai au nei yes fai mai le fai salamo create in me a clean heart and renew a right spirit within me
Ia e whaia se loto mamamoa. Ma whaafou le loto mau te tonu ia tia o ala nao le atua. O manatu nai te tau ona tātou manatu ai. Le la tātou sauni a matu le tātou vi inga I le atua. Tātou o mai whaatasi. Let's unite in worship. Tātou watu I le atua. We are nothing. Oe mau tangata whaatawa. O te tu watu le nei tae au e le o au sa whaife au o au o le atali o le atua. E te tua e le mele nā te iai e le o tātou o ni tātou tō whinga. We are God's children. Yes. E pa ia e mamalu oe se si tia lo vi inga e o tangata. A wai o e le mea iai le unity ma le tasi. O lau e ka le sia e peo no mātou wha longo iai. Yes. Mele le tai au se o mato tapua ia te oe o le tua to tasi e tasi le fatua tuanga e tasi le nganga e tasi la ba oe lo mato batua tato tu la ile nei tai au si ai o tato lima matato mi atu le tua o mamalu oe pa ia oe mato te bala we welcome your love your presence as we lift our hands and praise your name. We confess that you are the Lord of Lords and the King of Kings. No one else. You are from yesterday, today, and forever. Glory. Praise His name. See you, Tato Lima. Yo atsul in the Nambo Levinga. Yes. Awailo mamalu. There's none like you. Glory, glory, we thank you, we praise. Yes. Te le tue tau fatali le bese au e la kona le ngamo le tua bibi ai. Sintia le biinga, le tapua inga I le tua. Lenga solo ya ilalo maso soloma. E solo ya ilalo me mau luma.
Pati Fafta ile chua ile tayao. Thank
molo wa tuale nei tau isina fa he se tali tonu lo ya te oe. E te wala au lo fa fonga mai. By faith tato te maua o ia i le tapua inga le nei tau. Yes, Lord.
malu o le tupu le nei tai au le vi. Yes. We worship the King of Kings and the Lord of Lords. Praise you.
give you glory and the honor and praise. Your name shall praise forever. From generation to generation, you are still the same. Only on enough you let show your only father. Pafatai lo mana, fafatai lo wanganga. Mato te langona ina ile tapua inga ile leitaya. Mato langona ina le fafo ina lo mato tangata ite tono. Le mana oe ke riso ya i mato. Lau fa malo longa e fa awau yo mato mafo faumo mato wanganga. O mato tino. Fafatai le leitaya o ilono. I pray for the healing upon your church. Matu tatalo fo oi molo matu watunu Samoa. Le fa malo longa ile ele. Le fa malo longa ilo nu. Lo watunu. Matu tatalo ile leiva yaso I fuafua. Moni oe te tofi tai tai. Ao oe tasi ai mātou lo mātou watua. Mātou te tuli mamao I le anganga le whewaiwai ai. The spirit of division. We come against. Awai te le iai le whewaiwai ai. Whaafitai wa fionga I whaamalo si ai lau e kālesia. Walu le nei vai aso ma le nei masina. O mātou whaalongo longo I lo whiga ngalo. Fire tu fatasi la wekalesia. O e sa mamao fala talataina le toto le tamai mama. Yes Lord. Fusia I matou I loa lofa. Tu inatu le lei potopotonga I matou uma ia te oe. Matou te whaapea tu malo pule whaafatai. Ia vi ia oe whaavavau. Ono lo suafa Yesu. Hallelujah. Matulela upati fafitai letua ile leitaya. Glory. Praise, praise, praise. Glory, glory. Maile sa pati fafatai le tua le leitai ao. Ai langona le ngango le tua le tapo inga. Say amen. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Tatu wala mai lalo fafatai. Fofonga maletao ilona ao eti ele manu sina a fiu ilunga le ne fanua ule afiona fofonga maletao ilona ao eti ele manu sina a fiu ilunga le fanua Malana vala au mo he mau petate o maia Hole afio na fofonga maletao ilona au eti ele manu sina afiu ilunga le nei fanua Hole afio na fofonga maletao ilona au eti ele manu
manu sina sina afio ilunga le fanua malano bala au mo e mau petate o mai Amene. Ia se mai se ata. Fa mai tatou teo maleali. Ioe. Savalinga fa mai ia ile ala tanu e tama mo ai. E uia na ma lese malanga. Ai lem fa se. Le ala tanu o sa nia ke riso mo tanto. Ia le li le nei tai au. Pa felo yatu i le suafo Yesu. Ia o sauninga o le nei yaso. Pa felo yatu i le tato matua. Dan mamam. Mai se pati mo dan mamam. Ia Yesu. Danga alan oferta mai se pati fafitai le tua mo la ua. O le tātou te o, tātou te whainga luenga,
Tātou o I mea uma tātou te mana na o iai. Tātou o I mea tātou te whailoa iai. Tātou te le tātou te o I mea tātou te whailoa iai. Ai le tatalo atu la ua mo tātou. Say amen. Ia, o le mea lana e whaafitaia I le atua. E le ngata la ia tātou. E le na o tātou. Masi vaenga la le Australia. Vaenga la I Samoa. Ia masi vaenga la I Amerika. Ia ma Alaska, ma Sepania, California, ma everywhere in the world. Lea wa whaitina mai apostolo. Whaftai le tua mo olua dēn mamam, talo e maua pele ma alosi o tātou tama. Ia tātou te fia I lava. Praise the Lord. Whawhila ilpa ia maulunga I sunga I whawhenga inga mwhalitua. E malo le ngā lulua ngā le lii. Whapea fōi le hao sina te mama tina matutua e le mawhai ona I titi vasenga le tumu mo ia le lātou vasenga ia mai se pati whaafitai le tua mo lātou leanga fōi ano whēatu tātou te pati le tua mo lātou e le oto e mōle mālosi le tātou te mua tātou te ngālulu e ai lai pati ta oto ma te talo ina tātou au tātou ngā lulu e aile au mālulosi. Ia le li whaamanu ia le tua le autou mawhitanga, au mātutua. Nia fo il sunga le whailu tusi ma lon tausi po lon whalitua. Pa ia ele. Senga o toi ina mwhalitua. Tia akono ngā lii, tia akono alii, tia akono tamaitai. Ia Yesu ma lo lava le nei tai au. Fea lava e ngā lua I whai le tai au le nei. O le nai te ngā lua le whale o le tua. E whai ia I nā lau vi inga e te tua ia ma e vi ia o lau vi inga na. That's your worship. E le sila fia I le tua. Ai lai worship tātou I lo whai atu lo no fua lea. So atu I luma. Whahali atu tātou fōlinga au mai el tangata ina ia fia tāpua. Ia le li Whawhiloa I fōi pa ia maulunga I so stasi ma whai on ma futa I le nei tai ao. O tuku mai. Ia, mai maulunga se iau fōi mawaiti ia tātou whanau. Ia le li I le nei tai ao. O le ale ai se tātou senga le ala ongasa. O le ala tātou wa onga o mai nei. Pangana I le whanau iti. Ia wa senga le nai avila tu o langa whale lave le tātou la unga pe a whai. Tātou sauni whalongolongo le fionga le tua. Lana uauna le sunga iau nasa Pati Seuula. O le whaifau o le South 2. Ia o leo le whaonga fo I le tua I le nei tai au mo le finga ngalo le tua. Ta pena I tātou, ta pena o tātou nganga. Whaina tātou momo le whiau le nei aso. Whamanuia fo I le tua ia te utou mwhai o na mai moaina le sauninga. So stafford ke lope. Ia whamanuia atu le tua le nei tai au. Ia lau sunga le whawhengainga. Ia mo le lo au wa. Ia usu mai tātou pese. Ia o la sauli le whaiwhiau. O lau mo le nei tai au. Ia Lord bless. Ia Yesu. The things that I love and hold dear to my heart are just borrowed. They're not mine at all. Jesus only let me use them to brighten
Thank you, Jesus. Yes. Moni la volo fele mai. Watawa mi otonu na fua imato. Onolo wolofa. Lo manato lofa drata. Fa manato mai peya imato. Mele leina e faya mo imato. Lo wolofa tu noa mo imato. E sili la valea. After lo wolofa tu noa. After you ever know if I'm alosia imato ilo upulo mato tomai. Hallelujah, junatula upolo neitaya. It's a famala malama finangalo lo fana lo fe au mo imato. Alivi inga fo ilo fia. Famuli imato umale neitaya yo mato matua linga tele lo ainga neitaya. Ya ti oilo vi inga. Famuli la foi pese lo mato mai. Aftaita leni ma mea lofa wa fo ina. Fo ila valvi inga ila wa fio mato talo lofa yat o Yesu. Wale el mato talo. Tato alang fata si amene. Hallelujah. After pati mo la fai pese. Ia ile tua. Thank you. Hallelujah. Ya vi ele tu le tai out fo ila lofa malanga leo le tua. Ya te tonu lo mai an fa fila te tai o sauninga le tai out so ra fengainga. Ala nganga la vele tasi. Fa fila ya toi o tato ma tua den mam after mo la lo talo. After up to 11 no to in mai tu wal le tai out. Au ona le upole tua mo tato ainga. Fana wale tua fa fela e la fenga luenga tofi le tua mo to fal tua asina sina ita mama tina ma tua ma lor soi fu ma lor folau ya vi ele li fa fela ita engole kalesia sunga to ina tia kono fal tua ma se le fonga le kalesia ma fal tua lo tatu wa inga fa tatu mafuta to mama tina ya ainga te tasi tu pulango tene mtamba walo matatu fana patalo fatu. Tafelo yatu sumai. Ile swapelo Yesu Kristo tato li imo tato faula. Ile li leita yao. Yale upole tu e famalo sia tato li leita yao. So la tu sile Roma mta upelima. Kamol mole. Roma mta upelima no fai mo mo o sful malitasi. Ai ola tatu fai tau no fai mo a matal tatu. La haunga nei tai au. He lolo nei tu se fia fai tauina. Tau fai fa sau tatu taimi. Hallelujah. Fai mo fa mole mo lo tu se na langa mele amene. Ya la tatu fai tau ya fai mo mole lava ia ole nei tawa mi tonu ina tato ile fato tua ole o tato le ai male atua ono lo tato wali o Yesu Kristo amen. Matala Paulo ya Roma ole nei o tawa mi tonu ina tato ele fato tua ono Yesu Kristo fa mai wale lei ai tatou male tua. Praise the Lord. Therefore
Since we have been justified through faith, we have peace with God through our Lord Jesus Christ. Hallelujah. Watawa mioton wina I tātou, o tana noa Paulo ia Roma. O le lofa tu no le tua ufa o leina I tātou. O le lofa tu no le tua. Watawa mioton wina I tātou. Lono winga e fōlinga mai I le whaitau atu iai. Sale mawhai ana taua mea tonu ina I taua. E le ngata whoiloa, o whailo manino mai ai, e le ai se taa mea tonu. Praise the Lord. E le ai se a mea tonu I taua. En taito I taua e mawhutanga I le tua. E anga wa ai taua e so o ma le tua. E anga wa ai taua e tala noa I le tua. Aisea, langa le moli maul perfetto a Isaia. Pamalitan la Isaia 5:5 fe po mua ma fe po lua. Ele pu le ao le tua ia le mafaola ia taua. Ele tutuli foi ona fonga ia le mafafonga ia taua. Ai ono le anga sala. O faile mapapupuni I le vao taua ma le tua. Praise the Lord. Le mafuanga I le sta mi otonu fa mai mi otonu taua epispisia e pe ia le mai. Ane, ole mana onga o le atua. E fia mafuta pea ia I taua. Praise the Lord. Suela utusi lua konito mtau pe 5. Fia whaasoa ia oe. Whamaitan la Paulo wa tato le lei ma le atua. Wa taua mea tonu ina I taua, wa tatou le lei ai ma le atua. Praise the Lord, si tau tala la titi atu la le mele la mea, le hava no wa taua mea tonu ina I taua. Ia ona ta o ele I ele. E wha mautu lo tatou le lei ma le atua. Pe wha pe fea ona wha mautu ina, le hava no wa tatou le lei ai ma le atua. Praise the Lord. Pamaile, le lua konito mtau pe e 5. Fai pe luas ful maletasi. Ha mole lava tupe. Ya ngola utusi ya. Fai tau yai fa mole. Wa o ia na le iloa le angasala. Na fai o ia le atua mangasala. O le sui o I tātou. Ina ia vea I tātou mai mea tonu le atua ia te ia. Amen. Famai o ia. O Yesu lea. Ele iloa se angasala. Mua na te lei loa sang sala. Lona lua wa fai o ia ele atua mang sala. Praise the Lord. Lona tolu. O le sui o I tātou. Lona wha. Ina ia vei tātou maami o tonu le atua ia te ia. Praise the Lord. Peo na tau tala tuai le mafua anga wa taua I taua wa taua mi o tonu I taua. I lumba o le atua. Ono Yesu lea. Lewa maitang la Paulo ia Korinito. Korinito. Na lei loa Yesu sang sala. Peitai wa faya o ia le atua malang sala. Aisea. O le sui oe. O le sui au. O le sui o I tātou uma. Le moli mauri ane tolu fei pasful ma le ono. Wai tau loto ai wa sila fia. Le lofa le nao le atua mo I tātou. Na ia awane I whano se e whaatua tua ia te ia. Aia maua le manuia o saunia le atua. Hallelujah. Lewa noa na misia le ule tangata. Na tule e sea le ule tangata. Toi sa ili mai le atua e fia maua persa o tanga lea. Le laifa mai tanga tu spaya tala Apollo I. Korinito o le lofa o le atua. O ia whai ailo na alo maangsala. E sui la wangsala. O le sui o la wangsala. O le sui o le tata wangsala. Aisea. Ina ia taua me o tonuina I taua. I lumo le atua. E ala ia Keriso Yesu. Praise the Lord. Le la tala noa I Paulo I. Whamanatu mai e Paulo. Ia tātou. Le ngata na tusi la vaangala. A lea whai mo I taua le tai aole nei. Toi whamanatu mai I taua. Le awa noa wa taua me o tonuina I taua. I lumo le atua. Ono Yesu Keriso. Whamai wa tātou le leia I ma le atua. Praise the Lord. Avispati mo Yesu.
Hallelujah. Tola mi to wa mi to nuina la utaua. E ala le maliu o Yesu Keriso le wa taliaina. Le fatu tuo wa taliaina o ia ve mali ma faola I lo so fu mo ola. Le la utatu le leia I male atua. Ona fatu la ile o se fasili. E fa pe fea ona tatu tau fia. Lo tatu le linga male atua. E fa pe fea ona tatu tau fia le ava noa. Le ngata wa taua me tonuina I tanto lumo le atua ono Yesu. Au le ava noa wa tatu le leia. We have peace with God. Hallelujah. Le ava noa wa taua I tanto wa tatu le leia. Wa taua I taua o le fa nau o le atua. Lena sa unol te tai nei tai au telo tu luma I os fai au. Tu luma yo o la tali o le atua. Talo tu luma yo tatou o fa nau o le atua. So if I pe fela ona fa mau tuina mata o fia le avea oe ma o le fa nau o le atua. Praise the Lord. Fa fe ona ta o fia le avanoa o le leia I ta ua ma le atua. Praise the Lord. Roma mta o pe valu. Hallelujah. Malatu mo mua, fatu mo wina o le avanoa, fatu mo wina o le tatou le lei ma le atua. Sa vali le nganga. Hamaitan la polo ya Roma mtau pe valfai mo mua. Tal fai tau yei fa mole mole. Ia. Wale ai se fa sala ye ya Keristo Yesu. O ele sa vali la letino. Ai la le nganga. Amene. Pale ta uol tangata wa mawale le linga male atua. Wale ai se fa sala. Lava no wale ai se fa sala. Pau wale le mea e ma fua no fa sala oi. Wa se sele mea sa vali ai. Wale sa vali le nganga e sa vali le tino. Praise the Lord. Pe ole ma fua ngana e fa le manatu le. Ole sima ole manatu mua ole fa tu mo wina. Ole tau fi mo wina. Ole tatu le lei ma le atua. Sa vali le nganga. Sa vali fa pefea. Kala tiam tau po lima. Praise the Lord. Ile kala tiam tau po lima lo lau mai e Paulo ina ya kala tia. Leo laltino ya mafuo le nganga na tala no ai Paulo ina. Hallelujah. Kala tia lom tau po lima. Ai po sfulu maleono. Tau sa vali le nganga si fai tau mai e fa mole mole. O te fai atu. I auto sa vali la le nganga. Ona le fai ele o tau tu ina o tino. Amene. O lo sa vali le nganga. Tato te le fai ai tu na o tino. Ai fai tau anga ai fai upuna ilalo. O lo fa solo mai ai na. O atu na o tino. O a fia fianga o tino. O a mana onga o tino. Famile o tana Paulo, a fai wa ola wa sa vali le nganga. Fia sa vali le nganga ine aua nei toi fai e ta ua tuna naure aisha, langa sa tau mai ai. Na fai ma tato vai su. Aina o tato tali e ina Yesu. Le moli ma wai Paulo i ya koronito. O leo wa ya keriso. O le tangata fau lea. Fa auto wa mawai me tuai. A wa fa fawina mea uma. So le fatu mawina la o le tatou le lenga ma le atua. Sa vali le nganga. Aisea, tatou te le to e fai ai tu na nau altino. Praise the Lord. Haipu, o le tusi level na. Al fai pe luos fulma le fama, luos fulma le lima. Lata le fai unga. Na e apo po ai mai na, na e fai mai e tala Paulo ina. O e o ya Keriso. Fasasta roina i la tau le tino. Mona tu nao. Mona tu nao. A fai o tatou wola i le nganga. Ia tatou sava vali fo i le nganga. Amene. Famai o e o ya Keriso. O fa sa taulo.
Praise the Lord. Le tala noi Paulo ia Efeso. Na tui whaatasi tā ua. Na tanu whaatasi tā ua le maliwa Yesu. Praise the Lord. Na tangu wai whaatasi tā ua ina. Papatiso whaatasi tā ua ina le maliwa Yesu. Toi whaatu lai whaatasi tā ua. O oil tangata fau. Aisea. Langa lena tau ave Yesu o tātou tingā mo tātou leanga. Praise the Lord. Lelewa maitana Apoloi. A whaila ua soi fuam o wola i leanganga. Sa vali ai leanganga. Sa vali leanganga. Ia e fasiri mai. Se vei au. Pa whek sa vali leanganga o le kia o le kingo. Praise the Lord. Nā wha maitana Apollo. E ui na tātou ia i le tino. Ai le whale tino le tātou au penga tātou taua. Ai whai tau ia i le kalatia lava lewa maitana Apollo. E tui na nauma le tino e te i leanganga. E tui nau fo i leanganga e te atu le tino. Whamea whi te na i mea umaia. O le taua fo i lea ta ua e whai le aso ma le aso. Te e mali tino i ona tui na nau. Te atu le nganga i ni e whaato i lalo mana onga le tino. Praise the Lord. Le tana noa mai poloi. O le maa nei e o lo savali le nganga. Kako ke le ioe ai le tino mo ona tui na nau. Praise the Lord. E te me sasi le tatu savalinga. A tātou te i lole leito e whaafo i tā ua i le atua. Kako ke le whaalolo lolo i ale sasi na. Kako ke loa koe tū la i lunga. Kai mel koe fo e ka me kiki nong ka maa. Praise the Lord. Langa le tau mai le tātou soi fua. Le tātou iai si o sio mia tātou le tino mono tui nau. Si o sio mia tātou le tino mono mana onga. Si o sio mia tātou le tino maona fia fianga. A o lea ua fili e sa vali le nganga. E loa wha umatia tamalea. A mai tala Apollo. E o tau whase o tia o tau tu tino o le laulangi. Hallelujah. Le tala noa le ni tai hao mo tātou. Le manatu mo mua. Sa vali le nganga. Fa mai le maltala Apollo i. A tātou sa vali le nganga. Fa toi fai tamre pe lo suma lima fa mole. A fai o tātou wola i le nganga. Sa vali fo i le nganga. Praise the Lord. E va ai mea la wola e sa vali a koe kingo o le nganga le sa vali ai. E fa le nganga o la ngona, e fa le nganga o manatu, e fa le nganga lo va ai. E fa le nganga le mana onga. Hallelujah. Ha mai tala ta vita. Yan salamo. O le malia yo mana o i melele. Praise the Lord. Tātou savavali aka ko ke wheo ai whaatasia ma tātou ainga le tino. Ai loa le lei al tātou ainga. E esele mea lai te mana oai. E esele mana onga lai te iai. Praise the Lord. Hallelujah. O le manatu lona lua. O le whatu mawina. O le tātou le lei ma le atua. Tātou te loa tō ese. E loa soi fua tō ese. Efeso e wha. So le lau tusi le Efeso e wha. Mana ia le Efeso le nta sau noe le whithi au last week. O le tangata e fia sa vali le nganga. O le tangata e te tau ana fia e tō ese le tangata tuai. Nea la lau so o mai le lau ngal whithi au vai aso le nteinei. Aluanga i lalo le whai upe luosful mal wha mal lua lima, e tau le luosful mal lima. Amata mai luosful mal lua wha mole lava, luosful mal lua e luosful mal wha. Amen. Yang ai ka ku utak faita. Na faita o inatu. Amai fai pe losu malelua. Ina ia o toto ese le tangata tuai o lo o waleanga. E tusa male amionga fa ana mua. E tusa male tuina nau e fa seai. Ai ato e fuata ina mana o to loto. Ma ia o ofu o to le tangata fo. Wa fai e fo linga ile atua. Ile ami o tonu, ma le ami o le lei e fa maoni. Amen. Hallelujah. Tala noa ngai lunga Paulo vai ngai lunga fa manatu mai Paulo me alofa tangata le atua mo na ka le sia.
Lena e whaafonga ai, le apostolo, perfeta, whai evangelia, whai au male au. Lena e whamaitanga la polo i. O le 5 mea lofa na le tua mo lana e kalesia. Ina ia fausia i le kalesia, ina ia atoa ona le lei. Le ngate le pe wha au penga ina le kalesia. Ina ia saunia mo ngaluenga la unanga. Le lai whamatala mai polo i. Wa umalai lungu mai. Ia awane i tamani ni i ta ua. Awane i whelafua ina i ta ua i peau. O le lao leo tohoto. Fwele whelafua i e peau. Ai tama matua i ta ua. O le alangi me matangi le tua. Tama ti matua ia. Lai matua i le tino. E matua fo i le nganga. Praise the Lord. La ngai stanga te matua le tino. E le titi le nganga. O le pa oa maoso. Pa oa mamingoi. Pa oa mangofo. Ika le fia lotu. Benga tau tangata matua le tino e le matua i le nganga. Ai matua nei le nganga. O le ale kala e pā ko le siku. Al koe whaasanga le siku o koe. Ale wemea kwa le lue mai yamasau. Hallelujah. Praise the Lord. Le lefa mai tanga la paulo i. Ia Efeso. Efeso. A ele loto e selo tangata tuaina. E fiu le apostolo e launga. E fiu le perfeta e faiatu. E fiu le fai evangelia e faiatu. E fiu le fai au e faiatu. E fiu le awa o tuoi. E ke le pokoa. Praise the Lord. E te le whaalongoa. E te le ustaia. E te le savali ai le nganga. Aisia, la ngala esti ol ofu al tangata tuai lea. Mea le ese popokolo mak tua Samoa. Kei moso i fua Samoa. Sas fale Samoa e fai pola. Kei mi le e kimu ai. Tu ulo e lalo pola lo mo tua Samoa. Pola ale pesi me lo kimu i fafo. Ale ango fofo le lelo mo kua me koe i Samoa tongo e le se pisi e o mai. E le se timu e o mai. Aisia, la e ku lalo pola. Hapena uma le atale tu mai. Pole ale pesi ato le upo le atua. A fai ale ki ofu e lo tangata tuai. E ke koe fo i e lo fale mo tangata tuai. Ale pau ale me fo i matawa. Ma e launga. Ai o kai au. E koe ngalo ngangi launga. Aisia, la e ofu e tangata tuai. La e ofu e tangata tuai. Kalo sia pe fo i la songe. Mo to e selo tangata tuai. Ma ke la paulo. Wa a fai se fasili. Aisia. E mana oi paulo e to e selo tangata tuai. Pa me langa wale anga. Te ofu e lo koe fia ofu ngaga haka e le anga. Te ofu fo i lo koe fia ofu ai. A fai sa ka ofu fa maulunga. Sa ka ofu fa lia lia vale. Sa ka ofu i mea umanga. Te ofu pe koe fo i mo oile ofu nga o e ofu pea. Ai sa fa mai tala paulo. To e selo nga ile anga. Ale alan mana o ngā paulo e fai. Paulo e fa felang fai. Fa mai ia ofu tangata fau. O le ale to e tangata fau e ofu ai. Meo tangata fau wa faia e fau linga i le atua. Praise the Lord. Langa foi na matua pisi i ta ua lang sala. Na makua le fia sila le atua i ta ua ono lang sala. Me foi na eva ai sila i le teimina tau wa Yesu le vau le langi mana langi lungol sa tauro. E lana upu no fai mai. Lau ta mai ai se awa e tu la fua i atea. Wa tu la fua i le atua sila mai le atua pena mon mau paulo ya kalunito. Na fai o ia le atua ma lang sala. Sila mai le atua lang sala le tau. O lang sala ai. Lang sala taua. Le ofu saleanga le na ofu i taua. Le na ofu i le fa ofu i le atua lo nalo. Ina ia. Maua la mano i taua. Mai to esel tangata tuai o tangata waleanga. Ai atu e fa ofu taua. Ili tangata fau. Wa faya e fōlinga i le atua. A ofu la taua tangata fau. Wa faya e fōlinga i le atua. E tangata e loto e fuata ina mana o lono loto. Tangata e loto e fuata e to e faa fau la ngono lono loto. To e faa fau mana ongo lono loto. Hallelujah. Ya vi ia le tua. Hallelujah. Hey. Fatu mawina o le tatou maftanga po le tatou le leima le atua. Tangata e soifua mo tinoa. E iai le wha moe le manuia. O le whatu mawina o le tatou le leima le atua. O le whatu mawina o le tatou le lenga ma le atua. O lo soifua, ma lo uola. O te mau tinoa.
e ai le wha moe moe le manuia. La whai tau wha umanga i lalo tātou mta au pule whai tau le tātou Roma i 5. Wha mole mole. Hai pai lua, tolu, wha ma le 5, wha mole mole. O ia fo'i wa tātou mua mai ai le taita inga i le nei alofa tunoa. Tātou te le iai le wha tūtua. O lo mita fo'i tātou ma le wha moe moe i le manuia mai le atua. I le ngata fo'i lea. A ua tātou mita fua i pūpua. Ina ua tātou i loa o le pūpua ngā e tupu ai le onsa. O le onsa e tupu ai le mautinoa. O le mautinoa e tupu ai le wha moe moe. O le wha moe moe fo'i e le mai. A wā ua wha malingi mai le alofa o le atua i o tātou loto e le anganga pa ia. Ua fo'i na mai a tei tātou. Amene. O tātou mautinoa e le wha moe moe. Wha moe moe na awina mai e le atua e ala ia Yesu Keriso. Le ngata na saunia le lenga mo i tātou. Le hawa noa e tau ame tonuina i tāua. Wha mele malitana la apostolo Paulo. O ia na tātou mauai le lofa tū noa lea. Le lau tātou mauai le ngata tātou wha moe moe atu i le manuia. Saunia le atua. Ai awa nei mauti noa. O loso i fua o le tangata fau. E ei popo ngā. E le mawhai na tātou maua le wha moe moe ngā lea. Wha mai tātou te oli popo ngā. Aisha, langal popo ngā e tupu ele onsai. O le onsai tupu ele mauti noa. E le wha moe moe sau nia le tua. Tō wha maa lose mo tātou le nei tai au. Tātou a inga le nei tai au. Wha pe feo na wha mawina. Wha pe feo na tātou tāo fi mau. I le tātou le lenga ma le tua. Praise the Lord. Wha mai tāna la Paulo. Ie savali le nganga. Le ngata savali le nganga. E te ilofo i tō eselo tangata tuai. O le tangata wa ta ua o le tangata le anga. Praise the Lord. Lava no wa ta ua me tonui nai ta ua. Whai poe valu o le tātou mta au pule tātou te iai. Piono whai atu whai pumomua tau whai pasfuma le tasi. Hamad whai poe valu o le tātou tusile na tātou iai. Nea le Roma valu, 5. Aua whali tino mai ele tuolo na lama lofa i ati tātou. Ina o maliu ke riso masui o tātou. Au tātou wang sala pea. O le nei, o tau ame tonu ina nei tātou ilo na toto. E le whaore ina ea i tātou e ia i sito sa i sea. A wā a whai wale lei tātou ma le atua i le maliu alo nalo. Ina o whai tātou monofili. E matua whaola ina lava i tātou ilo na soifua. O i tātou wale lei maia. Amene. Lava noa wa ta ua i ta ua wale lei. Male atua. Lava noa sa le maua i ta ua. Lava noa sa leisa ta meana tau tongi ai. Na maua fua i ta ua e ala ia Yesu Keriso. Le leifa mai tana la Paulo. E le me fai e whaola ina i ta ua. Le mele koe kao fia i lava noa le. Le wa au mai. Na maliu Yesu musui o i ta ua. Au leta tiang sala pia. Praise the Lord. So per mera na fa ma lo sei Paulo. Ya Efeso to esel tangata tuai aisa le na maliu Yesu. Faile le lenga mo taua. Le ava no wa taua me ton winai. Le ava no wa le leia i taua mo le atua. Le lava mai tana Paulo ya Efeso to esel tangata na. Aisa langa ele to mana o mia ele to tangata na. Le ngata le fa ma lo se mo tato fa mai tana Paulo ya Roma au fai tau mai. O mai au tato le lei mo le atua. Ai pe sumatas. Hallelujah. Tātou mita ya Yesu. Aisea, langa o ia o tātou mawaile lenga. Tātou te mita ya Yesu. O ia na saunia le lenga mo i tātou. Ma le atua. Ao, le isi ava no i tā ua ilumo le atua. Saunia le atua lo nalo. Le ngata o ta ua o le angsala ilumo le atua. Ina ia whaatau tā ua le tangata angsala. Ina ia maua i tā ua le tangata angsala le ava noa. Le ngata e tā ua me tonu.
ai maua le avanoa le o le lenga I lumba o le atua. So le tāua le ni tai au, ha malose mo le tātou a inga le ni tai au. Le avanoa. Whape whea o na whaatuma wina le avanoa lea. Whape whea o na tātou tāo fi mau, I le tau le leia o tāua I lumba o le atua. Whape whea o na tātou tāo fi mau, le avanoa wha aulo wa saunia le atua. E le saunia se tasi. Na saunia lava e le atua le avanoa mo I tāua. Na ia manatu mai, whamaitanga la Yesu le Ioane Sfulma lima, vai pa Sfulma le ono. Wa le whirwhilia o e o tau, a wa o whirwhilia o tau. Tolo a inga le nei tai au, o ta ua o tangata o whirwhilia e le atua. Whātu mawina le avanoa lea. Whātu mawina le lei lea. Ta awhi mau le lei wa tātou maua. Na saunia e le atua mo I tātou. Le ngata wa taua I tāua le ami o tonu le atua ia Yesu. A le avanoa wa taua I tāua. O le whanau o le atua. E ala ia Yesu. Whamalo se mo oe. Hallelujah. Ta awhi mau le avanoa lea. Ta awhi mau I le avanoa o le lenga o saunia le atua mo I tāua. Lava noa saunia le tua e ala ia Yesu Keriso. Wa maua I tāua lava noa. Whamai au whaita au while o le tua e na ia lofa mai. Au tātou wanga sala pēr e na ia maliu mai. Na ia maliu mo I tāua. I na ia maua lava noa wa saunia le tua. Oli e lau wha moe moe e ele manuia e lau wha moe moe. Ano sa e te pōpō ngā aisa lango tangata fōu e whiangai matau o tinga o langa nei. Hallelujah. E te mi tātu tā ia e ma whawhita uli, e te mi tātu tā ia e ma pōpōnga, au tu ato pōpōnga, e ele manuia o sauni e le tua mo I tātou. Hamni a tele le tua le tātou ainga nea whiawhi, nei tai au, tā awhi mau le lenga, o tātou le leia I ma le tua. Ono Yesu. Amen. Amen. Just. Ole fai upu mua mua o le tusi ale. Fai se au lean fai tau. Le Romans 5 chapter verse 1. Lo yei upu whapea. Ona o lota tau lii o Yesu Keriso. O lea ua tātou le lei ma lea tua. Ona o lo tātou alii o Yesu Keriso. We have peace with God through our Lord Jesus Christ. Fai mai le tala a mātaio. O le mātaio sifuma tasi. E mai le taimi o Ioane le baptiso. So lo tu sil Matthew is futas. Matthew 11. O le fai upa sifuru malelua. Fai mai le tala a Matthew. Na fua mai I ona po o Ioane le baptiso. Wa o inei ona po. Wa tau fawa le maa lo le langi. O loo wa avea wha maalosi fo'i I la tau e tau whao. Ina o sau Ioane le baptiso. Ua ese alfa longo o tangata. Ona o tangata Utaia. Because the Jews are waiting for their Messiah. Lai fatali Utaia. Il sawo Yesu po le Mesia. E manatua. O le wa sau Yesu. A le mele tupu. E le iloa tangata o le Mesia le wa sau. Wo nei tangata ia Ioane. Who are you? Oi oi.
Are you the Messiah? Awa foi, ola foi e o you taia. E le mawhai ona sau le Mesia. Se longa sau Elia. Lela ua vaai tangata ia Ioane. And the Jews thought, that's the Messiah. Or, that's Elijah. Or, some other prophet. O no le fai ai. Are you Elijah? Tell Ioane, no. Are you the Messiah? Amai, le hai. Oh, ai oi. Are you a prophet? Ioane el Baptisto, no. Ai oi. Na au mai au. E teu le ala. E sauai le Mesia. Elana, o whaftai le li le upo le atua le nei tae au. Because if you are not belong to the kingdom, e ke le la vea le au kau whao. O tala le Yesu, now the kingdom of God, or the kingdom of heaven, has been subjected to violence. And violence people have been raiding it. O le mā lo le atua, e maua e tangata tau whao. A o tangata tau whao, o la latou mele whai. Latou te wha le leia, le ala, o le tupu o Yesu ia te i latou. If you want God to be in your life, preparation is vital. You have to prepare the way for the King into your heart, into your life. O le taua I o le tapena ina o oe. E alana e loto mau lalo. Ona o le alii o Yesu o le tapenanga o oe mo Yesu. E alana e wha maoni lau marriage. Ona o le tapenanga o oe ia lua le lei ma Yesu. E alana e wha maoni e tausi lau whanau. Ona o lou loto ia le lei ma Yesu. Elana e wha maoni lo wala awina. Not to show yourself, but it's to prepare you for the King of the kingdom. Pe whaatau waa lo wala awina. Ai a eta pena ina lo wala awina. Mo le afio mai o le tupu ia te oi. O e la vea le au tau whao. Te lor tanga te tau whao. Whai mai le tala Yesu. E sili atu ia Ioane el Baptiso. E sili atu ia Elia. Awana sau Ioane. E mai e sili atu tangata le ia Elia ntu e sau. Ai whai mai. O le tangata o le malo le atua. E sili atu ia Ioane el Baptiso. A o le tangata o le malo le atua, o le tangata na te iloa teu ia, mo le tupu. O le tupu o le langi, ma le lalo langi. E ke wha maongi iau kupe, o le tupu. Melana, ai wha maoni nei e ta pena Yesu lau loto, e te manuia I te mi whaingata, e manguia fo I ka mi whaingofie. Manai ai o le scripture lena vatu o le vaive au. Whai mai, ua tui mati ngai le sa taulo. Mana tu o le sa taulo. O le mena whai e Roma mo Yesu. Na tui ai Yesu.
Au tanga paulo wha upuai, la tui uma ia matatou me se. And it seems like suffering is a blessing. O taimi tinga, o taimi ngai mangui an tangata, e tau whawar maa lo le atua. Lona winga, o tangata tau whawar maa lo le atua, e siku ea i taimi le lei, ko e siku ea i kaim ki ngā. Ai sea, lango taimi ti ngā, lai tui ai. Loka fia ula vale. Loka fia whaali. Walanga o mai no taimi ti ngā, o le whai ngō fia ianga oso ange o i tū vai. That's a suffering time. Ai mai paulo, kai manguia ngā. Ai sea, wa e lo tui o ti ngā nai sa tau lo Yesu. Wa ai ane lau whanau. Oi sole mai, sole maki ngā, sole a oi kai mingi, sole am koi ka ea leu. Awa ese le matou wa aile, wa peise a lelu, oi se a ngelu. Like, wa fia. Pai atu, elena o taimi e mau ai tupe fia ele a inga. Even, oi taimi e tau suase tupe whatau ise mea ai. Everything is fine. Ai sea, o lai tui umati ngai sa taulo. Te ilo tangata na te ilo tau whaon maro le atua. Na te ilo tui sa taulo ti ngā. Awa tui e longu auru. Awai. E vai e tuai nei ta maiti. E vai le o ta maiti le a onga. E a vati e sa furu ta la. E fai mai ta maiti le ai. Wa lava ta la. Wa lofa mai a te oe. Wa la te iloa. Umana o ti mai lea tangata o tau wainga. O ti ane lea tangata. Toe aota mai te whamai. Whan tau wainga fe o ti latau sanga. Ai mai nei o leta so o whaala me lawe al tau wainga. Ai vai mai pei e te maua mea. Ai o le fasili. La me te le ti ngā ai. Mai o ti ngā lai tu sa taulo o Yesu. Whapea leo ta maiti fe le kau whao al ka kukinga. Au nge koe muli sa si ka kama, wa lamba al ka kukinga. Ona o Yesu. Nei te iwa e whape Yesu, te mana o ni te ho o mai ni whaafi tauli. No. As long as you are in this world, we all face those things. Tato te whaasangai, pe te whai whiau, e te whaasangai ai. Pe te tonga kono, oi te akono, e te whaasangai ai. Po lea lama le maua lunga, we all suffer. Why? We are in this world. What can we do? Nail all those things on the cross of Jesus. That will make us happy. Hallelujah. Na vai lea whapea o te le loto maulalo. Ai ala na uloto maulalo. O lo umana o teu wau. O le ala o Yesu. Ia te. Ai sea lai ona o whaamaoni. Teu wau. Ele o lo fia whaamaoni. A o le teu wina wau. Mo le tupu. Ma le li'i o li'i. Hallelujah. Na vaile. E fia so lelei. E fia so lelei.
e fia fo i pe awane le fai pese. Hallelujah. Na vile te lala mai ai luna for, you can sit there and thank God for Jesus. Why? Only Jesus can change bad times into very, very good conditions. All right? Hallelujah. Tilo, menai e te vai o istina e te fiau tau sang o lai titia wa mata sinalo wao wa mata na pe te matua e le fa pe ona e au leanga loutina pa te kele i loa ku le safala iai. No maliulo ta mau lai titia, so most of my time was with my mom. Na over ai yona taimi tinga, na over ai yona taimi mai, na over ai yona taimi whaanoa noa. And that's where I learned how to love my mom. O te halu lo se mea, ai o atu lo uso matu ova ai lo tina lai mai, e o atu ai su e mai a. Au afo I wala tau loa. O lo poto I o te whaasanga I lo tina. O te teime te sauleta o to lo tina, whai mai o uso mato, e te alu le au talavou, au le mai lo tina. Na no sau au tū luma o lo tina, o tango I la au tanga, vane se lau tala, o le fofo le o lo mai. E vai e a ta vai e tua malosi. O whapelea e selelelei o Yesu. And once I accept Jesus, I know only Jesus. Na o Yesua mela lea laina me mita Paulo ia Yesu. Asa vali Paulo yonga sufferings, fai mai Paulo oro o manguia nga. O whapelea, whe me maua mai e la e Paulo lato ai ngā manui e maua I tinga. Whai mai tala le tuspaia, ona o loo alii, o Yesu Keriso. Wa o fia ai, I o taimi tinga. Aisea, I le fesilingia taimi le lei. A whai fo o lena e su mai I sauninga a o lai te iloa lana vela leile kuka manaia e sauai. E te fia foi I. A o le kuka lai reina e fia. Aisea, le wa umana e iloa e te aluatu lai whaatali mai lau mea tau sami. Ai a whaapea e o lea te alala I tonu al farsa ai li lopo le hale me tau sami pe atu ua. E loa tu ai tangata I lau pupula. Pei a se sau ai le mea. Ai te loe. Lai te fia e whai atu tangata. Lai me te fia ai. Au ai whai ai. It because I want to prepare the way for my Lord. O Yesu tupe il peng. E iai ai le lava. O whawhetai ai le atu. Le tio awhai mai. O le tangata na te talia Yesu. E whai mata li o le atua. O le wingo le tala e whai mata li o le atua. Ua representa Yesu oe.
I luma o le atua. Melna na laina ta uanga sala ia. Leanga tateanga sala. Nala na ta uleanga ia. Langa tate leanga. He represents us before God. You are free to stand before God. Because the only way you can walk in the Spirit is to have Jesus in your life. Paua leo me mfaina esa vali leanganga. Ela me mfaina esa vali leanganga. Ona ua etalia Yesu Keriso. O Yesu Keriso na liu tino tangata. Aile os tangata. O ia o leanganga. O le atua o le anganga lava ia. E le aiso na amatanga. E le aiso na matanga. Na pei fōlinga e whānau mai le whalepovi. But he's not a man. He's a spirit. And if you want to walk in the Spirit, prepare yourself every day. O le me ta'u o le tapena o ia so uma. Langa I kofu a kākou ma me whaalawelawe ange ia kākou ia so. Na e malei fua mai le tae o mana ia. Ai awhane le aso. Wa toi titi a liu satani. Hai sea, the world is very dirty. That's where pretensions comes from. Melena ya leina oso mai mea whaafolinga yo tatu ola. Kau ke le manga ngā o whaafolinga. Ai onga o kākou le mawhaia o tatali le kele o mea leanga. Au tatu ola I lalulangi ne. Nau no whai atu. Na au mai ia isala elu tu la fono se fu. Ai e monga leaka. Wongo salau mong kupu ku la fono. O ina tau mai ai. O le makua sifi o leu skai kanaka. E oa le tu la fono e tasi inga whai a koi. Au te tango I le la au. Tole a. Ai ai a mai a kua kere fua. Adu loa lafi. O fui ei tangata teu mai fafo. A oi no leia tual tele noa. Mena e leina wha mata ngā ina ngō fie tātou li ke leo mea. E ke len makai. Anu kua wha ka ma leanga me kokopu. E te le tofi le loto. Anu wha mata ngā ngō fie I e tangata. Haisa, o le me leanga. Ki nganga e musu le me leanga. You face the me leanga every day. But we have the privilege, the opportunity we have. God became a man. He made himself sin because we all make mistakes. Wa ta'u leanga ina ia, ai nga kele I whaia se me leanga. Lango o le tangata e leanga le kangaka. Whai mai loa pau. Prepare yourself every day. Lau mel nai whai. Te ilo e. Kusape ke le mga kuasa umesese. Te oha u. La wa me le whai. Kai ni umalawa te whasanga I le atua. Ke whai le kua. I can't live this world. Without you, I can't live. Ele mawhainga o wola e au ngoma o Yesu. Pe o ke le ilo se mesese. O ke whai ai le atua. Nga o kangi, that's why I cry every day. O ke le whai le akua ke fia sao. Because e iai me se, au kere I lola se.
the safest place when I walk in the Spirit. O saunga le mule o hau. Ke shefo iak te oe. O saunga le mule o oe. Ye ilo sa vali le nganga. Hai sea. E ke anuaku i kingo. E saufu i le ngasala i kingo. E saufu i mesa se i kingo. E saufu i lolo langi i tino. A e lo lafi. Walk in the Spirit. Through our Lord Jesus Christ, we have peace with God. I want you to lift up your hand and say, Lord Jesus, thank you, Lord, for your word for me. Lord Jesus, thank you for loving me. I open my heart to you. I open my mind to you. I open my life to you. Lord Jesus, I am your child. Worship Jesus. Let's all stand. Tau faul malo le tua. Violence people will get it. O tanga te tau faul la tau te maua. O tanga te tau faul la tau te tapena la tau. Mo le tupu o tupu ma le li o li. Their everyday life they prepare themselves for their king. I'll open the floor for you. Talatu, if you want to come, the pastors pray for you. Jesus. Oh, Jesus. Yes, you know, I want to find Tali say, if I say, Jesus. Better you don't say, better you don't say. Fete nai malo lang tau faul malo le tua. Sing it from your heart. Jesus, Jesus, e malo tangata tau faul. Pastors, sumai, pray for them. They run to get it. Hallelujah. Come on, pastors and wives, can you pray for them? Hallelujah. Also my the funeral langi also my tinga.
manuia le tangata tau whao. Nanga le tangata tau whao na te tapena ia. O le tupu o tupu. Ma le li o li. Tau whao le malo le tua. E maua foi e rau tau whao. E le tau ana wina le tangata tau whao. Thank you, Jesus. Lau wha malolonga iau tangata luitai.
lau pa ia whaapitoa ma o tangata i nei tai. Aftai lau whaamanuianga lau whaamalolonga. Wonderful Lord. Si o tātou lima I le atua. Tātou whaftai I le atua ona o Yesu Keriso. I want you to lift up your hands and thank God for Jesus is with us. O Yesu o lo wali. Fai mai o ane le baptiso. E sa e le tatau ona o tango I lona se e vai pe tatala lona se e vai. I'm unworthy to touch his shoes. That's a humble heart. Wala o atu tangata o vai ai one. Fa pea la to o le mesia le na la to fatali ai. E fai mai one. E o ia tau. E le ngata I le o au le mesia. Ai le tau ona o tango I le noa o lona se vai. O lona winga I mamalu tele. O ina o esel whaalongo o tangata. O mana o tangata I le malo le atua. Ai lato tele I lope whawheo na lato maua. Awa wa ai le malo Israel. Fato ila loina fo I this time. And they are looking for a kingdom. O le malo e le faya I ngala fala. Le ala wala tu maua Ioane el Baptiso. Ai fai mai Ioane el Baptiso. Na o sau e teu le ala. E a fio mai ai. Le tupu e ona le malo le atau te. Mana na o iai. Cristiano. Le malo le na lete. You are after that kingdom. And the only way you can find that kingdom is to prepare you for the king of that kingdom. Hallelujah. Faftai taman nei taia. Faftai te tatala lo malo. Matou te manui ai. Matou te manu malo ai. Matou te ola ai le ola e whaavavau. Father, we thank you for the King of the kingdom. E te tala o matou loto. Molo matou tupu o Yesu Keriso. Hallelujah. O oele tupu moni. Oele tupu moni. Oh
Whatai nganga pa ia. Ua mātou I loa sa vavali I lea nganga. Ona o oe Yesu lo mātou ali. Ua mātou I loa ola I lea nganga. Ua mātou I loa whaamasino I lea nganga. Ona o oe Yesu lo mātou ali. Hawhatai lo mātou atua tenga lue mai I a te mātou. A mātou sāwa vali fo I ma oe. Mātou te sāwa vali I lea nganga. Saunia lau e kālesia tamā. E mai a te oele taitainga. E mai a te oele whaatonunga. E mai a te oele au upu. E te uina atu lau e kālesia e o mau manuia. Ia I a te oele vi inga e whawau. Whawhatailo mātou atuele nei tai au. Ia I a te oele vi inga lo mātou ali. We love you, Lord Jesus. And everybody say amen. Whamanuia lo tua oi before you take your seat.